Swkang puilano JR News and Entertainment Channel ni bisingtwi chini Tripura hasteni Tiprasa bosongno hamjagwi bisi kolokma lai thangkha, aswk sal jorao choba khai phainai chini borom gwnang song tini malai. Norok bai malai belai kheno khakchangkha tei hamjakmung maya phuru tei khulumma maya phuru bebak Tiprasa bosongno hamjagwi choba khai phainai adong songno tei NLFT PT group wngwi tini chini News and Entertainment Channel je news no, je news owner no tamoni bagwi norokni bisingtwi ringhormani kwlaikha. Tamono bo jinisano eba bo kokthaino norokni khao dukho nangwi eba tamono sanani wngwi norok chwngno ringnani nangkha. Ranjit Debbarma, PD group ni sengkrak. Hinkhe yang tei khoroksa tamo? Bobo. Ani mung khai Mohol Debbarma. Bobo PD group ni sengkrak ba. Yang tei khoroksa. Ani bumung khai Hirendra Debbarma, ang bo PD group ni sengkrak. Yang tei khoroksa. Ani bumung khai Biswa Debbarma, ang PD group ni. Tangwi norok chwngno chwng JR News and Entertainment Channel no tini ni bo salo mari. Acha. Puilano hambai ma rwo media rokno chwngno jora rimani bagwi. Tei ani oro sengkrak rok kwbangma tongo, borokno ang hambai yapharo. Chwng uddesho tini oro kok sanani kwlaimani hwnkha khe chwng 6 tarik January o chwng Samonu Thalsora o thangtani kaisa chini takhuk Hongso Kumar Tripura, kaisa chini sir no NLFT PD group hwnwi kaisa chaya samung samani bagwi chwng bono chwng sanani bagwi chwng bini sipai wngwi sengkrak wngwi chwng sana bagwi baidhoto chwng ma uansukha. Bahai khe bo khao ma uansukha. Bahai khe belai khe dukho nangwi chwng ma uansukha. Bahai khe sir no bo hamya sitra bai bo kutugwi man ba bono kulwi man. Tamo samung, tamo hamya samung? Bo samung haiya wngmani karon, khaimani karon khe mo hai. Chwng aro jokhon chini returnees group bo thangkha, sir hinwi chwng ma thango. Je jaga chwng sir je jaga tongo, chwng a jaga no ma tongo. Hwnkhe a jaga chini sipai bo kwbangma no tongo. Hwnkhe public bo kwbangma no tongo. Hwnkhe je hamjakmani borokno naharwi phai bwle. Aro to bono chwng ta phaidi, mas ba phainai hinwi chwng to bono ringwi nahaya. Abono no Hongso Kumar chini sir no aro o sipai kwrwi, sipai kwrwi no tongo hinwi rang thogwi sao, omok somok hinwi chini sir no necklace khaimani bagwi takhuk Hongso Kumar no chwng sao, obo hai rok tei wai hai rok saka hwnkhe. Norokni bisingo daisingno thoki chao, thoki chaya tam hinwi samani. Tamono thoki chakha, eba a jaga bodol tongo tongya hinwi nwng kok saka. Bo bodol tong aro tangwi thoki chakha, bo position, bo system twi tamono thoki lai? Abo hwnkhe khe chwngno chini sir ni PD group tongo, chini sipai rok. Hwnkhe tei sipai tongwi se kwrwi hinwi chini takhuk Hongso Kumar sir ni bagwi complain khlaio ta, necklace khlaio. Norokno sipai, chini aro prai no 150 moto tongo chini bodol. Aphuru o tam khaimani? Ha? Norok tamo khai abo hai hinjak na khlai? Aphuru joining program. Saboni? Aphuru chini BJP ni joining program, hwnkhe sir ringjak, sir bo thangkha 6 tarik January. Hwnkhe a dino chwng ringkha, sir chwng thangkha chini sipai bini waris wngwi ba chwng ma thangkha, hwnkhe a bisingo no Hongso Kumar Tripura a kokno sao ta. Sir no 6 tarik o, 6 tarik January o. 6 tarik o no nokni joining bo 6 tarik o no sao. Bo sir no necklace khaimani bagwi chini bini sipai wngwi chwng tini bono chwng sanani bagwi baidho mankha. O bhai rok sir no hamya rok kok rok ta silchatu, jodi no o hamya rok no kok silchakha hwnkhe aro rang thogwi chao public rok thani bini sipai kwrwi rok hinwi sakha hwnkhe chwng bono chini takhuk Hongso Kumar no chwng poriborte jodi no chini sir no hamya jodi no bari bano sakha hwnkhe abo chwng naisik tongglak. Sengkrak tei jotono hamjagwi choba khai phainai chini warrior bini khuktwi bo chwng khwnalainai borok na Biswamohan Debbarma. Phaida hai khe tamni bagwi norokni khao aswk khe tungphlakha je o borom gwnang khoroksani, khoroksa chini Tiprasa dophani no je chini borom gwnang sir no silchao, kok ereng ereng silchamani no khao dukho nangjagwi norok tini chwngno ri. ringmani o kokthairokno chwngno kisa sai khwnadi. Tamno aswk khao tungphlajak kha norok? Swkang puila no media no hambai, chini kha dukhu nangma karon khe omono je chwng 6 tarik January ni wngkha o samung o chini joining program tongmani, BJP ni oro, hwnkhe mukhyamantri bo thangjak, hwnkhe chini sir chwng bo bebak no thangbaijak. A jaga o je Hongso Kumar je sir no dosarok khaimani je rang thumbui chao, wngkha hwnkhe Nepal tera rogo rang thumbo, duniya baisuk rang thumbo, hwnkhe thumma to chwng kwrwi. Chini sipai mungsa thumma kwrwi. Hwnkhe aro chini samung no ontoto 200-300 jona chini sipai tongo, tei kera bo teibo tongo. Hwnkhe public chini sohojogita chwngno rinai bebak no tongo bai aro. Hwnkhe aboni pore chini Hongso Kumar je sir no dosrok rimani twi bwkha dukhu nangwi media ni aro bwskango nukjakna ma phaikha se. Karon hinkhe Hongso Kumar saimana nango je chwngbo kaisa sengkrak wngwi hani bagwi samung tang phaikha. Chwngbo bullet warwino chwngbo samai tang phaikha. Hano mwthangnani ba takhukno bukhukno chwngno mwthangnani bagwi. Hwnkhe bo chini uporo se bo aswk khe yasi sur phunukha hwnkhe chini NLFT ni PD group ni ba NLFT ni chini wngkha bahut obodan tongo. Bahai khe obodan tong, tabuk bo yasi surwi phunugwi mano. Sara go ADC area o praino pung thangbai tamo. Tabuk bo ego kwrwi wngthangna ble saboni obodan, chini NLFT rokni obodan. Tamo rajniti khai sabono sabo go khai mankha. Kwbangma montri chai thangkha, kwbangma minister chai thangkha, kwbangma MLA chai thangkha. Bo kunu somosya somadhan khai malangliya abono. Kintu chini NLFT ni tabuk somosya somadhan tongkho. Hwnkhe abono Hongso Kumar no ang sana muchungo, warning rina bo muchungo. Chini sir no omo hai rok swngchar kok ta sadi, saka khe bini bipod tongnai. Bahai khe bipod tongnai? Chwng sipai se rang thumma kwrwi, bo bwtwi khe rang thum hwnwi sai man o Hongso Kumar? Yakhe chwng je obodan khaima swk, Hongso Kumar khaide khaide mankha na, yasku kwchama swk jaga da bo ko khaidi mankha na. Chini Tiprasano bo hamari khai mankha na, batpar Hongso Kumar, bo BJP waisa tongwi se, aro chasing chai bo bohok tor sugui torwi, batpar khe lathi riwi tak Tipra Motha thangkha. Tak Tipra Motha kun guarantee kwrwi bini. Tak bo rajano lathi ri phano phaimano bo. Bini bul politics ni bagwi se bo swngchar wng tongo. Hongso Kumar nini abono sir no nakar sanya khai nini porinam sitra nai. Obsongno ani samung.